Pamirsa, kopi manados silih tunggil komoditi unggul ring Buleleng, wewidangan Buleleng sane magenah ring dataran tinggi nyokong panglimbakang soroh tetanduran kopi. Ngranjing masan mupu ring bulan Agustus puniki pangargan kopi nedunang. Parindikan inucap kauningayang Kabid Perkebunan Dinas Pertanian dan Perkebunan Kabupaten Buleleng, Putu Oko Sastra, yadiastun wenten panedunan arga, nanging wenten signifikan, mawinan krasayang para petani prasida mecikang arga kopi, napi malih krama sane seneng ngwedang sayan nincap. Nganutin data nyabran warsa, wenten panincapan 2% krama sane seneng ngwedang. Antuk topografi, Buleleng sane nyegara gunung, wenten kalih soroh kopi sane kaasilang, luire Robusta miwah Arabica. Saking jimbar perkebunan kopi sane wenten, 10.336 hektar katandurin kopi Robusta, miwah 2.854 hektar katandurin Arabica. Indik kopi Arabica kabaosang sampun madue pasar tetap, mawinan masan mupu sakadi mangkin argan kopi Arabica kantun degdeg. Majeng petani kopi malarapan kelompok-kelompok tani kaelingang mangda nyaga tur nincapang kualitas asil kopi sane kaduenang. Petani kauduhang ngamargiang pola panen petik basah, kopi antuk sistem panen inucap, wantah kopi sane madue kematangan sane becik, sane pacang mayus ring rendaman kopi, mawinan rikala kajemu nenten wenten panyusutan. Indik arga jual sane matiosan, kopi sane kalap ngawak tur kajemu antuk natural kadolang antuk arga 22.500 rupiah. Kopi Arabica sane kalap antuk sistem petik merah utawi petik basah, kadol antuk arga 70.000 rupiah nyabran kilo. Indik kopi Robusta sane kalap ngawak kadol antuk arga 20.000 rupiah. Sane kalap antuk sistem petik merah kadol antuk arga 25.000 nyabran akilo. Wiwin Tokoh nguningayang. Pamirsa, pinaka pamuput Orti wengine mangkin, antuk selanturnyane ngiring piarsayang program Nangun